puta, se me olvidó. Miguel, Camilo, el Wildo. ¿Qué hace, marica? Yo sí dije que aquí habían caído. ¡Qué mierdero, parce!
más? Sí. No. Paren ahí, no paren ahí. Ponte a la izquierda o derecho. ¿El grupo que estaba adelante? ¿Qué? ¿El grupo que estaba adelante? No, está casi todo atrás. Vamos, mucho carro. Que hagamos una vuelta. Marica, esa mierda se va a llenar horrible, weón. Se me va a volver una mierda. ¿Cómo? Buenas noches. ¿Dónde van? ¿Para Neblinas? No, aquí. Pues algo ya les guardamos cupo. Ah, vale. ¿Cómo así? Un poquito más allá, Vale. un poquito más a la derecha. Vamos para salir rápido.